Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi pay ben kä jɛn channel Nuer Online TV, go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö bi ruacni diaal in kɔn ti ba nööŋ kɛ yɛ kɛ thok naath kiɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ thok Nuɛɛri, bikɛ cua jeki kɛ mal. Go̱o̱rɛ ji̱n bi mi cɔal i̱ notification bell bi jɛ tuany, mi ciɛ kɛ luth, mi ciɛ tuany kɛ ɣöö bi ruacni tin kɔn ba la̱th kɛ rɛc bi kɛn cua cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th gua̱a̱th ɛ da̱a̱n a pay kɛ bɛ rɛc ɛ lät. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä kä ruacɛ da̱a̱n ɛn bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Rɛy wec kä South Sudan ca jɛ lar kuäär kɛɛl kiɛ kuäär Lɔkɔth kä Catholic cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Mi go̱ri nɔ bi mal te rɛy wec kä South Sudan, nööŋɛ refugee luɔcɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ kɛl mi cɛ lat ɛn kuäär Lɔkɔth Catholic ɛmɛ, Auxiliary Bishop la duŋ Catholic, jɛn cɛ lar nɛnɛ. Nööŋɛ na ɛ kɛ bi ben cieŋ rɛy wec kä Juba, nɛy diaal kɔn tin te rɛy wi̱i̱ni ti go̱o̱l. Ɛ lat yɛn ɛn ɣöö to i̱ tëëkɛ mal mi lat kɛ kä ŋotdɛ nɛy ti kɔn ti kä refugee camp, thilɛ nɛy ti ca ni nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Kä lat yɛn ɣöö to mal dɛr ben rɛy wec. Mal dɛr kol ben rɛy wec di kä ŋotdɛ ti insecurity ti thi̱n lo̱ dual na rɛy wec. Thilɛ mal mi di thil rɛy wec ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. La ku cɛ la nɛnɛ. Ala mal bɛ ben ɛ ni mi ca nɛy diaal kɔn ti te rɛy wi̱i̱ni ti go̱o̱l kä East Africa kɛɛliw ca kɛ luɔc jɔk rɛy wec kä South Sudan. Ba kulɛ cɔl ɣöö to tëëkɛ mal mi nööŋ kɛ. Mi lat yɛn ɣöö bi mal bɛ te thi̱n, ɛŋu mi ŋot naath kɛ jɛ rɛy wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ Kenya, Ethiopia, Uganda, ɛŋu ŋot naath ɣöö ni Sudan bä ŋot naath rɛy wi̱i̱ni tɔ̱tɔ̱ ni la lo̱ ka IDPs ni kiɛ ni ti kɔn ɛn ca juɔc rɛy wec kɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk kɛ 2013 kiɛ ruɔ̱n 2013. Ɛŋu mi ŋot kɛ kɛ rɛy wi̱i̱ni tin thieek kɛ kɔn ni ɛ ca kɛ nööŋ cäŋ. Bia kulɛ ruac ɛn ɣöö tëëkɛ mal ɛ mi ba nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Ɛŋu mi ti kɔn kɛ ni ti tekä kɛm kɛ jɛ mɔ kä yɛn bä thilɛ mi lät yɛn ɛ kui̱diɛn lat yɛn ɣöö tëë mal lat yɛn ɛ. Mɛn ca lat ɛ Bishop Laku, ɛ jɛn nɛnɛ riɛk ɛmɛ ɛ duŋ politician tin rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö bi mal bɛ thil rɛy wec kä South Sudan ɛ kɛn thil ni kɔ̱kiɛn ti dee mal dee nööŋ ɛn kɛn kä ro̱diɛn. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat bä kɛ gua̱a̱th ëëdan ɣöö Salva Kiir Mayardit cɛ lat ɣöö to i̱ ben i̱ diaal ɛn kɔn tin go̱o̱rkɛ dee luny jɔk rɛy wec to i̱ bɛ kɛ nööŋ rɛy wec kä Juba cikɛ IDPs. Ɛ nyɔk bä lat yɛn bä gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn 2023 mɛ kiɛ ruɔ̱n 2023 mɛ cia lat bä ɣöö to i̱ tëëkɛ refugee ti ba gɔ̱a̱r piny i̱ ba pekdiɛn ba jɛ ŋa̱c i̱ ba kulɛ luɔ̱c rɛy wec kä South Sudan. Kä ŋot yɛn lat yɛn ruaacni kä thilɛ mi lät yɛn ɛ mi ku yɛn a la̱r rɛy jɛ lo̱ ba kulɛ ŋa̱c yɛn ɛmɛ i̱ cɛ pɛn guäthɛ kɛ thuɔ̱k. Bä duɔ̱ɔ̱lä diaal dol yɛn kɛ kä thilɛ mal mi no̱o̱ŋ yɛn ɛ ba mɛn ni bi mal ɛmɔ bɛ ben ɔ ba lan jɛ kɛ thuɔ̱k kɛ ci ɣöö to bia lat kɛ action kiɛ ba yɛn ɛn lät yɛn ɛ. Ci Bishop duŋ Catholic cɛ riɛn mi ci nɛmɛ cɛ jɛ lat kumɛ mɛ la kumɛ South Sudan ɛn kuäärɛ ɛ Salva Kiir Mayardit kä Vice President ɛ Riek Machar Teny Dhurgon. Kɛn nɛy ti ɛ wa kɛn nɛy ti kɔn tin pen mal ɣöö bɛ ben rɛy wec ca jɛ lat ɛ Catholic Bishop kä ɣöö ɛn South Sudan ɣöö bɛ wä rɛy malä mi ka̱n kɔn nööŋ ni IDPs kiɛ nɛy ti kɔn tin te dɔɔr nɛy ti kɔn tin te kä refugee camp mi ka̱n kä kɔn nööŋ rɛy wec kä South Sudan thilɛ mi cɔal i̱ mal rɛy wec. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dee wä kä kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛy diaal kɔn la politician rɛy wec kä South Sudan ɣöö mal bɛ ben ɛ ni mi cia rɛ woc rɛy jiäkni ɛ ni mi cia jɛ nhɔk ɣöö bia nɛy diaal te dɔɔr bia kɛ nööŋ dee wec bɛ kulɛ gɔaa to bɛ mal bɛ kulɛ ben rɛy wecdan. Mi kɛn yɛn go̱r bia mal ba nööŋ yɛn thilɛ mal mi ba nööŋ thilɛ mal mi bi ben. Go̱r jɛ bia nɛy diaal kɔn te rɛy wi̱i̱ni ti go̱o̱l cikɛ Ethiopia, Uganda, Kenya, Sudan, nɛy diaal te kä refugee camp mɛn Egypt. Ram mi nhɔk ɣöö derɛ ben dee wec nööŋɛ kɛ. Bia mal bia ku lat bi mal ben mal ca bi lat ni jɛ kɛ thok baaŋ kä thil ram mi lätdɛ mi kuc implement kiɛ mi lät duɔ̱ɔ̱p ɛnan di nööŋ kɛ jɛ ci ruac. Kɛ thok ni bi nööŋ jiacɛ run yɛn pa̱nykun politician ni wä jɛ gaŋnikun kamnikun cuar na jakä ja ba näk rɛy wi̱i̱ni kiɛ kam wi̱i̱ni cikɛ lia̱a̱ di̱t tuɔɔkɛ kɛ kui̱dun kɔ yɛn kɛn yɛn go̱o̱r bi mal bɛ rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ kɛl mi ca lat ram kɛl mi la kuäär luaak Kuɔth kä Catholic Church rɛy wec kä South Sudan, ram mi cɔal kɛ Laku. Lɛt ɛ mal.